Ҫамрӑклӑх ҫунат сарнӑ вӑхӑтра синтетика хутӑшӗсемпе пуҫӗсене минретекенсен шучӗ ӳсет. Наркотикӑн саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе кӗрешес тӗллевпе йӗркеленӗ правительство комиссийӗн черетлӗ ларӑвӗнче наркотикӑн ҫӗнӗ тӗсӗсене республикӑна илсе кӗме чармалли майсене тишкерчӗҫ. Шупашкар аэропортӗнче кинологсем тӑват ураллӑ тусӗсемпе куллен тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Почтӑпа ҫӳретекен таварсене те рентгенпа сканерласа кӑлараҫҫӗ. Усал йӑласемпе туслашнӑ ҫул ҫитменнисене куҫран вӗҫертмелле маррине палӑртрӗҫ ларура. Уйрӑмах Патӑрьел, Вӑрнар, Шупашкарти Калинин районӗсенче, Улатӑрта профилактика ӗҫне вӑйлатма сӗнчӗҫ комисси пайташӗсем.